Kardom, KAT News along pen adap abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Hamren hithi barim pen Rongchek kacheleng, kadokave kilometer 28 anbak do. Ningkan 20 sose thangnat kasalok asai kedengdedet ajok, pining an kejopedap kachelat phere thu meme anpinlo pusi pherangke Hondor Kro pen birta nangpale. Lahenlo Hamren ahithi barim pen Rongchek kacheleng PWD atovar. Bangso atovar lake Socheng constituency arat an suri suri armu jopedap kachelat akronglo. Ningkan 20 sose bangso atovar aphan department pen thangnat keselam thu kavedet ajok, pining avecheng ahut ke dangni agari kacheleng anta sungkrung anpinlo. Rat atum akele social media along bangso atovar keheno aputhak kejumput ajok, Chiti niphai 24 arni KSA Hamren branch pen patirpi ponsi adim aklong along kahumri padodam. Alanglitum pen kahumri dam ahut KSA ameipo Timothy Rongpi pen lasonsi ningje. Wholesale mate Lands Office pen Rongchek adak kilometer 28 atovar kaheno-o aputhak kedamtang niphai 1 Paipai chiklo Socheng VDC chairman akehai Roman Pator pen alangli pherangke amei phaponlo. Lasi hadak pherangke amei along kepha lason helo, labangso Hamren to Rongchek kachelengji aphan October chiklo lo pulote, PMGSY atovar aphan foundation stone along-e somponpo pusi alangli tangdakponlo. Lapen laso pen aphi thu abangke labangso October laso aphrang jong labangso PMGSY klemkle close tame kaheno nai nai adim MP sir pen pachinipon pulo, labangso dak sand gravel Sangpi Harlong kethokji aphansi chesikpon-etlo pu. Setame pini nelitum dak nangkahumri pen ningduk meme alam abangke lapulo, mate arnivang Rongchek pen Hamren adak tovar kesung aputhak social media along, Facebook along tame jumphuplo. Council abas setame arnivang dak kangdoi kangdoi pensi Rumphum kele Rongchek kele, lapuson. Lasi choningri kangtung Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen PWD EM mate MP Horensing Bey akehai lapen local MAC akehai Rupsing Teron, nanglitum rat akesung chini peme mathara labangso atovar prapjin pen jitu hala nanglitum kapangdakpontang sand gravel kethokponji pu abang nanglitum prapjin pen pini penang angbong thok asonte meparji. Labangso pherangke amei pha phe aphrang pen nelitum Hamren lapen Rongchek arat lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sami kachesikpon do, labangso tovar aputhak chesongpon nangkokpo pu. Setame inut VDC chairman alanglisi bangso pherangke amei pha set pen kapangdak abangke ahokji bon pu amatsi nelitum rat atum abang chonghong pronglo. Setame pini arni an ta ladak Sangti Bui lapen Harlong aphrang sita nelitum theklong, laku bana thekponlongle lang. Lasi un-an keprap pen labangso atovar nangkaselamji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningriponlo. Kachinidun ateng ke non malom Hamren pen Rumphum kacheleng Karbi Anglong Autonomous Council abas setame tovar keheno ajok ke-ongdung adim ke rat sunprup sunprup kangdoi kangdoi si kacheleng un. Anparta Hamren arongsopi Rongjangphong angden setame akele longlor kesurlap ajok dangni agari anta jopedap krep krep thurthur si rat atum kesung kephonang alamthe tovar akung kedo arat atum pen pherangke angno nangthandun. Jopadapsi labangso tovar ke Hamren along kachelatlo lapen nelitum ahem tame laso tovar si kaike tame chelatlo, lasi itum kesung thektiklo lapen labangso tovar along school kedo ahut, college kedo atum sitame ladaksi laso tovar amatsi chelatlo, lasi kaike sitame tovar kachepek kaike tame akesung do lapen ke lapusonsi accident atum tame aphong aphonglo, ladak tebok terai atum tame kangthurdun nang lapuson thekdun longlo, lasi kachinghon KAAC keja atum sitame labangso atovar nangkeselam daprangji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Kedamtang Chiti niphai 22 arni social media along kepaklangpon Kensing Rongpi lapen Rensing Rongpi atum job card atangka cho-et puke ahok kali pusi alanglitum pen lamklar kachipi abirta pherangke Rustom Tokbi pen nonjong birta nangpale. Kedamtang Chiti niphai 22 arni penang an social media lapen prekjam a-news channel along paklangpon Mahamaya constituency keparlo Sarjeng Chiru Rongpi arong, Tapong Rongpi arong, Rongbang Ingti, Majgaon, Haiguri lapen Sarjeng Adivasi arong apharman job card atangka Kensing Rongpi lapen Rensing Rongpi atum cho-et puke ahok kali pusi alanglitum klardak pen than pachini. Lapen tangka cho-et pura kaningje vek abang Angkur Aphulong alam chini pameme pen lason social media atum aphan kehang pen papachetak tap ke ningduklo pusi alanglitum lam klar chipi. Lasi kevangji arni pen lason angkur kave alam kapachethang thapthedetji aphan alanglitum pen choningri thu. Keklang abangke ma netum aphan ini job card poisa mane 550, 500 nangpi, na, 500 nangpichot lapen 2000 abangke nangdundet pusi netum aphan akoi pi. Sitame laso alam abangke ahok kali. Lake nelitum IPS individual akam, lasi labangke job card kali lake. বিৰোধী বা এইটো গাঁৱৰ মানুহে যিটো কৈছিলে যে বোলে আমি মানে গাঁৱৰ পইচাটো মানে লচপ লৈ লৈছে বুলি কৈছিলে, কিন্তু সেই কথাটো সঁচা নহয়, সেইটো মিছা। সেই গতিকে সেইটো আমি কেতিয়াও নকৰোঁ। আমাৰ এইটো, আমাৰ এই PSৰ অকল এইটো নহয়, গোটেই মহামায়া সমষ্টি এইটো তেনেকুৱা কৰি আছে। বুজাত এনেকুৱা হৈ গ'ল, গতিকে এইটো আচলতে তেওঁলোকৰ IBS ফিচাৰীহে আছিলে, এইটো জব কাৰ্ডৰ কাম নহয়। কিন্তু কাম কৰোঁতে, একাউণ্ট বিচৰাত তেওঁলোকে ভাবিলে জব কাৰ্ডৰ কাম, এই বুলি কোৱাত এইটো মানে কথাটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ হৈ গ'ল। গতিকে এইটো জব কাৰ্ডৰ কাম নহয়, এইটো তেওঁলোকৰ ইণ্ডিভিজুৱেল ফিচাৰীহে হয়। আপুনি যোৱাকালি যিটো মন্তব্য দিছিলে, সেইটো মানে টোটেলি সেইটো টোটেলি আপুনি স্বীকাৰ কৰিছে, ভুল হৈছে। ভুল হৈছে, এইটো কৰা ভুল হৈছে। Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.